¿Qué pedo? ¿De quién es el ranflón que está allá afuera? Es el que junta fierros y chacharas, ¿no? ¿Pero quién es Pau? Mío. ¿El carro rosa? ¿Con chácharas? Sí, mira, Pepe, los 200 me los dieron. Devuélvelos al sobre. Ok, 200 más. Te quedas con 200. Tienes 200. ¿Qué cansa? Güey, ¿podemos ir ahí? Sí, güey, ¿van a comprar unas birras o qué? Sí, ¿no? Arre, aquí se la hacen con el José y con la Paula. Ah, la Paula. Es que ahorita pensamos que el José estaba solo, güey, pero... No, la Paula siempre está aquí, ¿verdad, Paula, ya? Ah, ¿y ese carro de quién es el Rosita? ¿Ya lo vieron? Ah, que está fuera. Este. Ah, ¿es el José o qué? Pues yo creo, güey, mira. El José anda de buenas hoy. Anda de conquistador, ahora sí. Anda enamorado. Arre, aquí los calmamos. José, entonces, ¿qué traes en el carro rosa? No, es mío el carro. No es tuyo, güey, es de ella, güey. Ah, para el cuarto. Mira, José, te toca tu... ¿Y tu soda, güey? Traigo de esto. ¡Ah, cabrón! Ya voy a trabajar, pero ahí traigo tu pastilla. No deberías combinar medicamento con cerveza, José, pero no entiendes. ¿Y ese sombrero quién te lo dio, güey? Me lo traje con el peluca. Ajá, bueno, toma, güey. Pónselo, Paula, güey. Paula, ¿y la peluca rosa dónde la dejaste? Y le compró ropa. La tiré. Sí. Toma, pues. ¿Eh? Se hace bonita pareja, la neta, ustedes dos, güey. La monta de toros, tú, güey. Sí, güey. ¿Por qué no invitaste a Pau? Pues es que no está aquí. A ver, Pau, yo creo que le tomo una foto así con nombrar los dos. Ahí va, una, dos. Una, dos. ¡Ajas! Tan guapos los dos, güey. Neta que sí, güey. Yo no sé cómo lo hacen. La última vez que fui contigo, Pepe, miré que están arriba de las Ford. Unas pinches viejas bien buenas, güey. Pero no hables de mujeres enfrente de Pau. Pau, ¿ya has usado este baño? ¿Ya lo has usado? ¿Sí jala chido? Ya ves, José. Güey, el Towil iba a hacer unos hoyos para ponerle aquí una... ¿Para dónde van? ¿Cómo le va a hacer? Le va a poner... estas vigas, güey, y le va a tapar, güey, con chirrac, para que tenga el cuarto privado, güey. Para que quede más chido, ¿no? A ver, Pau, ¿cuántos tatuajes tienes? A ver, ya, tienes corazones aquí. Son corazones, ¿no? Y luego tienes esta flor acá. Y luego dice Paula, y luego aquí, ¿qué dice? Inguit, no sé. Pero a ver, ¿este qué es? Es una carita feliz de acá. Nomás, ¿verdad? Y esta, mira, en este brazo. Ah, en la espalda. Mira, acá tiene una calavera. ¿Cuál? Estos son tepocates. Ferni dice. ¿Pero este qué? Se lo hizo con... con pluma, güey. ¿Con qué te lo hiciste? Con un abrazo. Con un abrazo. No, ¿te lo hiciste tú sola? Pau, ¿te lo hiciste tú sola? No, me hicieron. No toma. Ah, qué raro. Tienes toda la finta de una bebedora. ¿Sí o no, José? Pero está chida todavía, está al 100, güey. Ah, los putazos aquí, aquí, güey. Aquí. Mira, primero. Ahí están abollados, güey. Uno, dos, tres, cuatro, cinco. El que fue, mira. Sí, güey. Bueno, ahorita te voy a mandar a tu güey para que acabe de lo del baño, güey. ¿Y esta foto qué, güey? José, ¿te la regaló tu compa? Me la acaba de tomar ahorita en la mañana. Ajá, está chida, güey. Ya me voy, pues, porque tengo que trabajar. Ya me voy. Estamos tirando barra aquí con el José y con la Paula. Y ahí vienen unos vatos que fueron a comprar vidrio que iban a pistear. ¿Con el bélico o qué? Sí, va, José. ¿Sí o no? Ah, miedo. Se les olvidó los cigarros, güey. Güey. No, güey. Ahí está, los. ¿Qué, el José quiere unos Málaga o qué? Ahora, mi José. Ahora, mi José. Gracias. No, yo no, ya voy a jalar, güey. Al camarógrafo. Camarógrafo, ¿quieres una birria? ¿Verdad? Ni modo que digas que no. ¿Y es la primera vez que vienen? Sí, mamá. Arre, llegaron acá a ver si estaba y si estaba el pinche sí, José. Estamos gritando y no salía. Sí, hay buena onda, Carlos. Simón, no, no, José está en buena onda siempre ya, güey.
Sí, ya porque sí, acabo de llegar ahorita. ¿Dónde andabas? Andaba ya con el peluca. El con el pelón. Que no se la quite para nada. ¿Con el pelón? No, ya para mañana no lo traes. La cadena. La cadena, güey, esa que te regalaron, José. Ah, la cadena está. ¿Te regalas una? Ah, Simón. Mira. No, sorry. A ver, Pau, ahorita dijiste que no querías Bud Light. Tecate, ¿no? ¿O Tecate Roja si te gusta? ¿La Tecate Roja sí? Es que ahorita el José le ofreció una Bud Light, pero no quiso. Está, ahorita okay, ahorita voy a ir al Super Pepe. Simón, güey, ¿para qué? Para comprarme un talco y un desodorante. ¿Pues te doy los 200 baros que me diste? No, échaselos en el sobre. Ándale, pues. Bueno, pues, dame. Bueno, pues. Ah, no, no, bueno, no, no. Es que ya ves que el José está ahorrando para Zacatecas. Que se administre. Pero... Sí, pues si no, ¿quién chingo va a venir? No, que se administre el José. Aquí vino el señor en un Corsica y ellos son de Conjunto Río Grande. Conjunto Primavera, güey. La Fe Norteña. ¿Es una banda? Micrófonos, traen guitarras, traen saxofón, traen batería. Lo que cuestan las bocinas, lo que cuesta el escenario, lo que cuesta el traje, el sombrero. Y son ocupados para eventos masivos. Grandes, güey. Ah, pues esa Paula ya trae el sombrero, Pepe. Ay, sí, ¿qué? Y luego. Aquí cotorreando con el José todos los días. Sigan tratándome así los güeyes. Todo bien, todo bien. ¿Y a qué hora llegó Paula? ¿A qué hora llegaste, Paula, aquí? ¿Te quedaste a dormir aquí? ¿Sí? ¿Se quedó a dormir contigo, José? No, yo llegué aquí. ¡Ay! ¿Sí o no, Pau? Sí, se quedó dormida conmigo, pero es bien andalela. Bueno, al menos le haces compañía. Se desespera y se va. ¿De dónde sacaron ese sombrerito tejano? Y a vos, no, me fijo y le pregunto, ¿ya se va? O me devuelvo y digo, no se vayan a piratear el pinche peluca si no va a suceder algo extraño o que llegue otro y la vaya y la aviente por ahí muerta, igual que a mi hermana, ¿ya es como aparece muerta? Sí. Tiene razón, güey. Aquí vino eso como una sopa instantánea, compa. Y no, luego, pues yo me voy porque no quiero jalar, güey, ese, porque ya te las cuatro, güey. Fui al PM y al súper y al diario. Ah, ya se me hizo tarde. Tirada, compa, Pau. Marta, ya, chinga. ¿Te estás durmiendo? Ya, espérense, mi cuñado todavía no ha llegado. Ya se está durmiendo la Pau, así que nos bachamos. Fierro.